Nyob zoo tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau hnub no thiab. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib nej sawv daws, kuv yuav coj nej sawv daws peb mus kawm paub txog peb nqe lus ntawm lub tsev hauj sam los yog lub niag vas hauj sam yom. Muaj coob leej ntau tus nej twb tau paub thiab nej tau pom, nej twb tau mus saib cov tsev hauj sam uas li nej sawv daws tau pom ntawd lawm. Tsis hais nyob rau qhov txhia qhov chaw nyob nram peb teb chaws Nplog no los tib yam nkaus na. Tsuas yog hais tias nyob rau ib thaj tsam twg los yog lub zej zog twg muaj haiv neeg Nplog nyob ces lawv yeej muaj lub niag tsev hauj sam los yog lub niag vas hauj sam no nyob rau lub zos ntawd thiab. Vim hais tias lub tsev hauj sam no ya puag thaum ub lawv siv los ua ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd nyob rau tam sim no kiag los lawv kuj haj tseem siv thiab lawv haj tseem coj lub tsev los yog lawv haj tseem ua lub tsev hauj sam nyob rau hauv lub plawv zos uas yog qhov chaw uas kom tib neeg sawv daws tuaj mus sib cuag yam yooj yim thiab. Yog li ntawd nws kuj muaj peb nqe lus uas kuv yuav coj los muab piav rau peb sawv daws tau mloog no, nws kuj yog tseem ceeb kawg nkaus li thiab yom. Yog li ntawd qhov nqe ib uas kuv yuav muab piav rau peb sawv daws mloog no nws tau txhais hais tias yom, lub tsev hauj sam no mas nws yog ib qho chaw qhia kom tib neeg muaj kev haum xeeb, muaj kev sib haum, sib huab hwm no na yom. Vim li cas hais li ntawd? Nyob rau txheej puag thaum ub haiv neeg Nplog no lawv siv lub tsev hauj sam no los mus ua chaw pov xum no yom, ua qhov chaw ua meeting no yom. Yog li ntawd thaum lawv muaj teeb meem dab tsi lawv puav leej tuaj mus koom rau hauv lub tsev hauj sam hauv, ces lawv siv lub tsev hauj sam no los hais los yog los keb khais npa nham los yog los daws tej teeb meem uas nws tau tshwm sim los ntawd. Thiab tsis tas li ntawd nyob rau hauv lub tsev hauj sam no kuj muaj tus txiv hauj sam los yog cov hauj sam nyob rau hauv lub tsev hauj sam los yog lub niag vas hauj sam ntawd. Cov hauj sam nws yog ib co neeg uas dawb huv, nws tsis rau tes nrog rau lwm leej lwm tus thiab nws yog ib tug neeg uas hais tau ua tau li nws lub siab xav nws lub siab hais tau. Yog li ntawd tus hauj sam no tib neeg tseem ceeb tiag peb cov neeg uas nyob rau teb chaws Nplog lawv kuj puav leej ntseeg heev, vim tias tus no yog ib tug neeg uas ncaj ncees heev yom. Ces yog li ntawd thaum uas muaj teeb meem dab tsi uas cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawv hais tsis poob los yog hais mus tsis mus tsis los ces yuav muaj tus txiv hauj sam no los ua tus keb khais los yog tus pab lub tswv yim kom lawv ho nrhiav tau lub tswv yim los mus daws tej teeb meem ntawd no na yom. Ces yog li ntawd lub tsev hauj sam lawv thiaj tias lub tsev hauj sam yog qhov chaw uas ua kom tib neeg sib haum xeeb, qhia kom tib neeg txawj sib hlub, sib huab hwm. Thiab tsis tas li ntawd los lub tsev hauj sam no kuj yog ib qho chaw ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj mus sib paub sib pom, sib paub ntsej paub muag nyob rau lub tsev hauj sam no thiab. Nqe thib ob, mas lub vas hauj sam no yog lub chaw uas los yog lub tsev kawm ntaub kawm ntawv. Nyob rau txheej thaum ub mas haiv neeg Nplog no lawv kuj tsis muaj tsev kawm, yog li ntawd lawv kuj siv tej qab ntoo los yog siv lub tsev hauj sam no los yog qhov chaw kawm ntaub kawm ntawv xwb. Nyob rau tam sim no kiag kuj siv cov tsev hauj sam los cov vas hauj sam no los mus ua chaw kawm ntaub kawm ntawv tib yam nkaus li yav puag thaum ub thiab. Nyob kiag rau tam sim no kiag tsis hais tias yuav yog haiv neeg Nplog xwb, kuj muaj peb haiv neeg Hmoob los yog lwm haiv neeg sawv daws, lawv puav leej tuaj mus nyob rau hauv cov tsev hauj sam no yam coob kawg nkaus li, tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv. Vim hais tias tam sim no las thas npas lawv kuj muaj naj yos pais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv kuj nyob rau yav toj roob hauv hav uas lawv xa lawv tej me tub me nyuam tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv yam nyuaj nyuaj ntawd tuaj mus nyob rau hauv cov tsev hauj sam no tuaj mus nyob kawm ntaub kawm ntawv kom lawv pab tau lawv lub neej yav pem suab thiab. Thiab kuj yog ib qho zoo chaw uas yuav pab tau peb cov me tub me nyuam kom lawv muaj txoj kev txawj ntse. Thiab tsis tas li ntawd lawv kuj hais tau hais tias lub tsev hauj sam no yog ib lub tsev uas qhuab qhia tib neeg kom tib neeg rais los ua neeg zoo, neeg tsim txiaj. Vim li cas hais li ntawd na yom? Haiv neeg Nplog no lawv ntseeg tau hais tias ib tug txiv neej twg yog hais tias koj yuav mus yuav poj yuav sev, yuav mus ua koj lub neej, ces koj yuav tsum tau mus nyob tom lub tsev hauj sam ntawd los yog koj yuav tsum tau mus ua hauj sam ntev thiab luv kuj nyob raws ntawm koj lub siab nyiam uas koj yuav xav mus nyob ntev thiab luv. Koj nyob luv ces koj kawm tau kev zoo tsawg, yog koj nyob ntev ntev ces koj yuav tau kawm tau tej kev zoo, tau txhua tsav txhua yam, koj yuav paub qhov zoo qhov phem. Yog li ntawd thaum koj mus nyob tod lawm ces koj yuav tau mus kawm tau tej kev zoo kev phem koj yuav paub tas lawm. Ces lub sij hawm thaum koj los yuav poj yuav sev, ces koj yuav ua tej yam uas zoo zoo xwb, vim hais tias yam uas tsis zoo ntawd koj twb tau kawm tas lawm ces koj yuav ua tej yam zoo xwb. Los yog koj yuav los coj zoo los coj los hlub tej laj mej pej xeem los yog hlub koj niam koj txiv, hlub koj tej kwv tej tij, los hlub koj tsev neeg. Thiab lawv kuj tau ntseeg hais tias txawm koj ua zoo, koj tsis mus tom lub tsev hauj sam los koj yeej yuav tsum tau txoj kev zoo xwb. Ho yog koj ua phem, txawm hais tias koj yog ib hnub koj mus 10 lwm tom lub tsev hauj sam los yuav daws tsis tau koj txoj kev npam koj txoj kev phem ntawd pov tseg. Muab piv txwv khwv li lawv tau muab piv txwv hais tias koj nqa lub noob txiv txhais mus cog, lwm hnub tsob txiv txhais uas koj coj mus cog ntawd loj hlob los mus, nws yuav txi txiv txhais, koj yuav tau txiv txhais noj xwb. Nws yuav tsis muaj thas los yog yuav tsis muaj txoj hauv kev hais tias koj cog lub noob txiv txhais es koj yuav mus tau noj tsob txiv los yog tsob txiv nws loj los mus yuav mus ua txiv mas phaub, koj yuav tau noj txiv mas phaub. Nws yeej tsis muaj thas los yog tsis muaj txoj hauv kev zoo li ntawd li. Yog li ntawd, koj ua zoo ces koj yuav tau zoo, koj ua phem ces koj yuav tau phem. Qhov no yog qhov kev qhuab qhia uas cov txiv hauj sam lawv kuj tau qhuab qhia cov tib neeg kom tib neeg los mus ua neeg zoo. Nqe thib peb mas lawv hais tias lub tsev hauj sam mas yog lub chaw kho mob los yog lub tsev kho mob. Vim hais tias nyob rau txheej thaum ub, lawv kuj siv lub tsev hauj sam no los mus yog qhov chaw uas kho mob xws li tib neeg raug ntaj raug riam los yog muaj kev sib ntaus sib tua yav txheej thaum ub ces lawv kuj siv lub tsev hauj sam no los yog ua qhov chaw kho cov neeg mob. Thiab tsis tas li ntawd, cov hauj sam nws yog ib co neeg uas lawv kuj muaj khawv koob zoo, lawv kawm muaj ntau tsav ntau yam uas lawv tau kawm los mus pab rau tib neeg kom tib neeg txhob txom nyem. Lawv kuj kawm tau ntau tsav ntau yam los mus pab tib neeg txoj sia. Lawv yog hom neeg, lawv yog cov hauj sam uas lawv kuj paub txog tshuaj ntsuab uas zoo tshaj plaws li thiab. Thiab lawv kuj muaj khawv koob zoo los mus cawm cov tib neeg kom tib neeg dim ntawm lub qhov tuag los mus ciaj ua tib neeg tau. Yog li ntawd lawv thiaj hais tau hais tias lub tsev hauj sam yog qhov chaw kho tib neeg los yog lub tsev kho mob ntawm tib neeg thiab. Nws yog li no ne yom. Nyob kiag tam sim no kiag los kuj muaj cov tib neeg uas lawv ntseeg coob kawg nkaus li thiab. Tsis hais tias yuav yog haiv neeg Nplog los yog peb haiv Hmoob los peb puav leej ntseeg tib yam, yog vim hais tias nws tsuas yog qhia kom tib neeg ua tib neeg zoo xwb. Thiab tsis tas li ntawd, muab piv xam hais tias peb Hmoob los tib yam nkaus, haiv neeg Nplog los tib yam nkaus. Thaum lub sij hawm uas koj mus khwv noj khwv haus, koj khwv npaum li cas los tsis nce tes li, ua li cas los yeej tsis tau li, twb yuav ntxim tau los ua los haj tseem tsis tau qees thiab. Ces yog li ntawd lawv kuj tuaj mus ntsib cov txiv hauj sam, lawv tuaj mus ke khob ke koom. Yog thaum lawv ua li no tag, lawv kuj los khwv tau noj tau haus thiab. Qhov no kuv los kuj tau pom kiag lawm thiab yom. Qhov no kuj muaj tseeb tiag. Tsis hais tias yog haiv neeg Nplog xwb, peb Hmoob kiag los kuv yeej pom coob leej ntau tus uas peb kuj tau mus ntsib cov txiv hauj sam uas mus ke khob ke koom li no yeej muaj coob leej ntau tus kawg li lawm. Nyob rau lub ntiaj teb no, raws hais tias peb yuav mus ntseeg xa xab nas dab tsi los puav leej zoo tag nrho li. Tsuav yog koj coj zoo, koj ua zoo xwb ces koj yuav tsum tau zoo xwb xwb li. Tsis hais tias yuav mus ntseeg dab, ntseeg Phuj, los ntseeg Yexus, ntseeg dab tsi los puav leej zoo tag nrho li. Tsuav yog koj ua zoo xwb ces koj yuav tau txoj kev zoo ntawd rov qab. Ces yog li ntawd kuv muab tham li no rau peb sawv daws uas peb tau muab kawm ua kev kawm. Txawm hais tias kuv tau tham me me li no xwb nej ho paub ntau tshaj ntawm no los kuj thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab, vim hais tias kuv los kuj tsis tau kawm ntau hais txog dab xa xab nas no thiab. Yog li ntawd kuv tsuas muab qhia raws li qhov uas kuv tau paub, uas kuv tau pom xwb yom. Ces yog li ntawd hnub no kuv los ntsib nej ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv li no xwb es lwm zaus ho yog muaj sij hawm zoo no kuv mam li rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Sawv daws nyob zoo na.